Bismillahirrahmanirrahim. Al-jinayatu utawi iki iku bab nerangake jinayah. Jinayah itu artinya adalah tindak pidana. Tindak pidana, hukum positif kalau dalam bahasa hukum tata negara ya. Anwa'ul jinayati utawi pira-pira warnane jinayah iku salah satu ana telu. Rupane amtun nejo wa huwa utawi amtun iku qasdul fi'li. Ya. Nejo agawe wa syaksilan wong bima kelan perkara kelawan nganggo alat yutlifu kang mateni apa ma ghaliban ing dalem kaprae wasyibul amdin lan nyerupani sengaja ngojo wa utawi syibu amdin iku qasdu dzalika nejo mengkono-mengkono al fi'li wa syaksi bima kelawan nganggo alat la yutlifu kang ora mateni apa ma ghaliban ing dalem umume wa khata'un lan salah wa huwa utai khata' iku anla yen to ora den sejo sapa asyaksu wong. Al wajibu bismillahirrahmanirrahim. Al wajibu utawi iki kudu nerangake pira-pira utawi iki kudu nerangake perkara kang wajib bil jinayati kelawan jinayah. Yajibu wajib bil amdi kelawan nejo apa al qawatu qisas bi khamsati syurutin kelawan 5 pira-pira syarat. Rupane syarat an yakuna yen to ana sapa aljani pelaku balighun wis baligh wan yakuna yen to ana sapa jani ana iku aklan duwene akal wan la yakuna yen to ora ana sapa jani ora ana iku walidan dadi bapak lil majni kaduwene korban apa alaihi al wa la yakuna yen to ora ana sapa al majniyu korban apa alaihi al iku angkasa luweh kurang minal jani saking pelaku wan yakuna yen to ana sapa majni aleh ana iku maksuman den mulyaake wajib bisyibhil amdi kelawan nyerupani sengaja wal khata ilan salah apa adiyatu fa'ila yajibu diyat wa fi malan ing dalem perkara idza naqasa nalikane kurang apa syaratun syarat min syurutil quwati saking pira-pira syarate kisos fil amdi ing dalem sengaja apa adiyatu diyat. Wa kadzalan kaya mengkono-mengkono diyat sima ing dalam perkara idza afa tatkalane maringi ngapura sapa ba'du mustahikil quwati sebagiane wong kang ngahaki kisos alaiha ing atase diyat. Fa in atlaqa mongko tatkalane mutlakake sapa man au qala utawa ngucap sapa man rupane ucapan majanan yang ucapan majanan mong ora majanan bebas bebas lam yajib mongko ora wajib lahu kaduwene man apa syai'un suwiji-wiji Bismillahirrahmanirrahim. Berbicara tentang tindak pidana jinayat itu terbagi menjadi 3. Ya, orang yang melakukan tindak pidana itu terbagi menjadi 3. Konteksnya itu ada 3, Pak. Satu yang namanya amdun sengaja, yang kedua menyerupai unsur kesengajaan, dan yang ketiga tidak sengaja atau salah. Sengaja itu qasdul fi'li wa syaksi. Memang sengaja mau bunuh dengan menggunakan alat yang biasa mematikan. Pistol, senapan, cangkul, silet, pisau. Syibhu amdin, ada orang yang melakukan pembunuhan tetapi tidak menggunakan alat yang mematikan umumnya. Misalnya mata ini tak sengaja tapi nganggo pulpen, nganggo sendal, nganggo banyu biasa. Bukan air raksa. Wa khata'un, dan kategori yang ketiga dari jinayah adalah khata'un. Dia tidak sengaja melakukan sesuatu. Contoh misalnya wong numpak mobil asline iki mung nun sewu arep buang tisu atau kresek. Tapi ternyata nang mburi iki enek motor lewat. Akhirnya kresek iki kena helme nganti nutupi
nutupi penglihatan. Akhirnya nabrak mati, yaiku khotok. Punishmentnya apa, hukumannya apa? Kita melaju ke pembahasan al-wajibu bil jinayah. Yang wajib dilakukan bagi mereka yang melakukan tindak pidana adalah yajibu bil amdi al-qawadu, wajib dikisos. Wong lek mateni wajib dipateni. Banyak orang itu mengatakan, khususnya orientalis, Islam itu kejam. Masa menghalalkan pembunuhan? Yo wong mikire iku pelaku kok. Coba lek mikire korban. Tanpa ada pelaku, korban nggak mungkin ada, kan begitu. Lanjut, pelaku wajib dibunuh ketika memenuhi 5 syarat. Pertama, an yakunal jani balighun. Pelakunya sudahlah baligh. Alamat baligh ada 3, sudah dipaparkan di bab sebelumnya. Wa an yakuna aqilan. Orang yang membunuh itu memiliki akal, artinya tidak gila. Lalu wa an la yakuna walidan lil majni alaih. Orang itu selaku tersangka tidak wajib dikisos kalau pelakunya adalah bapaknya sendiri. Bapak dari majni alaih, bapak dari korban. Tidak wajib dikisos, tidak wajib dibunuh. Tapi tetap wajib didiat. Diatnya apa nanti? Wa an la yakunal majni alaih an qasa minal jani. Fokus. Korban tidak lebih rendah dari pelaku. Rendah dalam hal ini adalah menurut perspektif agama. Contoh, pelakunya muslim, korbannya kafir. Sekalipun kafir dhimmi nggak wajib kisos. Kafir dhimmi ini maaf. Kaya nang Indonesia. Ada ulama yang mengatakan kafir non Islam yang ada di Indonesia itu kafir dhimmi. Sebagian lain ulama mengatakan mereka adalah al kafir al musta'man fi dhimmatil atau gini, kafirul harbi fi dhimmatil musta'man. Nah, okay. Intinya enggak seutuhnya harbi tapi tidak seutuhnya kafir dhimmi. Dikatakan harbi enggak, dikatakan bukan harbi karena enggak wajib diperangi, dikatakan bukan dhimmi oleh karena wong negara ini bukan negara Islam, apalagi wajib bayar pajak. Kafir dhimmi kan wajib bayar pajak. Kasarnya numpang lah, ngekos, ngontrak. Lanjut, wa an yakuna maksuman, korbannya itu haruslah tergolong daripada orang yang dijaga agamanya, orang yang dijaga hartanya. Ringkas cerita, ringkas keterangan, si majni alaih itu adalah muslim. Harbi murtad jani muson iku ya wajib dibunuh. Iya lek ngomongin fikih. Wa yajibu bi syibhil amdi wal khati'ati yatulah. Itu kan tadi kan ketika pembagian yang pertama berupa amdun. Kalau syibhi amd atau khata' enggak wajib dikisos melainkan wajib dibebankan untuk membayar diat. Wajib juga untuk membayar diat ketika fima idza naqasa syartun min syurutil quwati fil amdil adiyatu. Ketika dari 5 syarat di atas itu tidak memenuhi 1 saja, wajib diat. Saya ulangi, yang wajib diat itu ketika 1 pelakunya adalah syibul amad atau khoto atau dia tuh sengaja. Cuman 5 dari 5 yang ada itu dari syarat yang mutawafir yang menyertainya ada 1 yang tidak ada. Misalnya pelakunya bapaknya sendiri, itu wajib diat. Wa kadza fima idza afa ba'du mustahiqil quwati 'alaiha. Nah, yang keempat adalah ketika jane iku sengaja ya nganggo pisau. Cuman keluarga korban itu memberikan maaf. Nah, tidak sampai di situ permohonan maaf itu diterima, ya, disampaikan atau diterima, tetapi wajib bayar diat. Wes, 4 itu. Lalu muncul pertanyaan, fa in laqo, ketika misalnya korbannya, keluarga korban itu memutlakkan, dikisos rak, sembuh lah. Atau keluarganya korban ngomong majanan, serasa dikisos, didiat rak, serasa wis. Maka tidak wajib kisos, juga tidak wajib diat. Oh, no, Pak. Wallahu a'lam bishawab.